Kalau kalian ada, tunjukkan interaksi kalian. Jangan asal bersuara-suara saja, tunjukkan eksistensi kalian. Saya menantang kalian semua yang di sini luar wujud. Wahai para demit, roro demit yang ada di sini, yang penguasa perkebunan ini, luar hadir. Saya menantang kalian semua. Apapun itu bentuk kalian, apapun itu wujud kalian, tunjukkan eksistensinya. Tunjukkan di hadapan saya, wujud di depan saya, hadir. Hadir. Allahumma sholli sayyidina Muhammad wa asyhadu zalimin bidzalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Suara-suara nih sahabat di ujung sana. Pisangnya udah gede nih. Apapun itu wujudmu, apapun itu wujud kalian, tunjukkan interaksi yang paling menakutkan di hadapan saya. Saya menantang kalian semua, wahai para demit yang ada di sini. Saya tunggu kalian. Sahabat lewat ya. Assalamualaikum salam. Pohon bimbing nih sahabat. Tunjukkan interaksi kalian. Ini sahabat, perkebunan ini yang paling sangat angker ya. Di sana ujung sawah sahabat, ini jauh perkampungan sana sini ya. Ini konon dulu itu sering buat pembantaian, buat pembuangan mayat sahabat di sini sahabat ya. Hadir. Hadir.
siapa-siapa ya.